Нах дона, если они думают, что вай фондехь йолуш хила дона, предприятие дона, ахча доккхуш хила. Иза, эцу фонда доход, и фонд имеет право по закону. Любой так имеет право приехать посмотреть, масалан. Вай доход яла расход яккха ю-кх вай дона, фондехь хӀун даьлча дона. Вай дага ю боху ас дона. Суна таг боьрша ца хета, суна нохчо ца хета, суна и хӀумма йоцург хета. Шен зарплата ахча ца дойтург таг ца хета суна. И саца дешург таг ца хета суна. Ас боху, ой, нохчий боху ас, мохь дӀакхайкхадо ас. Суна таг боьрша ца хета. Шен зарплата ахча ца дойтург боьрша ца хета суна. И саца дешург боьрша ца хета суна ас. Суна фондан ахча делла аьлла, нагахь санна, и даьккхинарг боьрша ца хета суна, и делларг боьрша ца хета суна ас. Ас зарплата садина фондан ахча делла боху, язва кхидӀа. Суна и ахча фондан ахча делларг боьрша ца хета суна, и даьккхинарг боьрша ца хета суна ас.